Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kaya't ko ang makasarita ti kapitan nyo dito, Mabalin ka, day? Anya ti bagayo kini Uncle ka manang. Alangan nga ibagakan ka. Ah, Ulita ka di manin nga ibaga, no adan ni kapitan? Iso, ti kayat ko ang makasarita. aguray kayo nga rod dito barangay haul. Tawagak ni Uncle Kaw. Madamdama pa nga umay dayjay. Sige, awagan man nga rod. At dapat nga min papanak. Sayang ti oras sa magmagna. Ala, agtugaw kayo pa nga rod manang. Awaga ko ni Uncle Kaw. Hello, apay ngay mawag ka kwaraw. Anda tawa mang sapsapul kada kayo dito barangay haul lang kail. Bakit ka di? Balasang uno ubeng. Damagam to ito nagsango kayo ang kail. Damdamagak nuan niya ti bagana kada kayaw. Kat si kakano lang ti pangibagaan na. Napintas day tao no saan? Makita yung tumot lang ang kail. Ah, Umay kayaw, takuna na nga da kano papanan na. asino ay day tata apurado pa'y. Sige, umayak. Pinusit-sitam mo't day tabagim iti bangbanglaw. Adi ka pa'y nagdigaws. Agdigo sakto no masangok. Ada ngamin ka na tao di barangay hulkat. Ay, kababae no sumango ka anaang dod anabangbangluan. Tilingit ko. Ada ijay bagik iti unag tibadok. Ah, Tibangbanglaw. Ada dito ruwarte badok. Iso ati maangot dakat saan alingit. Bangbanglo. rason tinaang dod atao ti panagras-rason mo. Naa. Nakuntap no. Saan ang mabayagan nga agura ti mangsapsapol kanyak. Nagdardarasan api manaw. Asino nga tati imbaga na amang sapsapol kan kwa na ijay barangay hall. Naimbag abigat yo, kapitan. Siyak ni Fe. Nadamag ko akaadwan a produkto yo dito kat pagay kan mais. Pudno ka di, kapitan. Puno na ta. Ang apay kaday. May saak a buyer iti mais kan irik. No adda ko mamagatang ko ditoy ang mabalin ko apang ipatakderan iti bodega. Kaya't mo asawon, agata ka di tayo. Saan din ang mapan ilako ija ili? Kuma, no adda magatang ko ditoy apagbudigaan kadagiti magatang ko. Mayat nasayat day tatapno asidag ti pagilakwan. Saan ang masapol nga agar kila iti lugan ang mapan ija ila? Saan ka di nga dalo tim iti igiti kalsada, paray? Damit paray. Apay kaday, no da solar ko iigit ti kalsada. No kayat mo kano nga ilakaw ta pagpatakderan ti bayar iti irek mais. Agpatakder iti budiga. Da bayar nga may aggatang ditay. Adda nga ron. May mayaten tapno saanan ang mapandag iti agilako ijay ilay. Nagadayok. Sa bagay, pakiranudan tayo amin, no da bayar iti produkto tayo, paray. Una. Makatulong ka pa'y kadagiti ka baranggam no adda ti budiga ditay. Ay, sige paray. Ilakok ti solar ka, iigit ti kalsada. Nasayaan. Makakwarta ka, makatulong ka pa'y. Napartak di buyer ti irek kan mais. Madama ti patakder na iti bodega na ija asideg da kabadong. Wen nga rod mare. Dakkel atulong kadagiti kabaranggayan. Mabalin pa'y nga iso ti manggatang kadagiti produkto da di takabangibang a barangay. Ay, wen ang agpaiso. Iso nga agpatakder ditoy. Taad da mabalin na apaggatangan ditoy kan iti kabangibang a barangay. Kaya't asawan day ta, asaan laeng ada tayo ti makaginawa. No di kat pati di takabangibang a barangay. Ahiwin mare. Umasidag ti paglakwan damag. Nagadun ti kwartan pare. May saka pa'y kadagiti trabahador iti ipatpatakder ni Mamfi a budiga. Ay, saan lang matasyak ti nakitrabaho paray, pati ni Kwaraw. Uwang gayam.
Nagtrabaho pa'y gayam di kwarog. Mabit amalpas, tado kami mo't nagtrabaho paray. Ay isambot na kanu nga mahin. Apangikan kadagiti magatang na dayto nagaapay. Adulaki di ti maganan siya na kadagiti magatang na. Takukwa na ti kiskisan. Una ta isupayin ti mang kiskis iti irek sa nailako abagas. Una, tado mo dito ti saan ngagtaltalon. Gumatang da iti bagas akananda. No aglako dito ni Fe iti bagas. Addan ka inagaw mo nga aglako ditoy. Kasaritak tao, tasyak ti manggatang iti bagas sa lako na. Tasyak mo ti aglako ditoy, Maray. Maray. Kasla iso ti wholesaler. Idinto si kamot ti retailer. Wala kuma, tapno sa anak mo't amaawanan iti sukay, wano customer. Nalakamot siguro akasarita ni Fe. Ibagam asikat ti aglako ditoy. Ngam iso ti mangi-deliver iti ilakom. Wan sa nga agpaisaw, tapno agpada kami nga dapag ganansyaan na, Maray. Nalpasan ti budiga ni Madam Fay. At danto aggatang iti maisken irek, tadandanin ti panagaapit iti mais. Maudud iti irek. Dakil at tulong ka da tayo at taga-kabildatan. Ta adan bayar a mismo ditoy. Mayatak mo't iti detang imbagam. Adamot pagdaksan na. Ha? Anya kumati pagdaksan na iti biyang mau, kaanakan. Imbis nga do kumati mga arkilakanyak no mapandagla ko jay ilay. Awanin dito'y damatang nga ilakaw. Ay, saan aday tati panunutam kaanakan. Pagsayatan ti kaadwan. Idinto ta pagsayatan lang mati may sa ataaw. Isumit lang ti pampanunutam, sika lang ti mayranod. Napanunot ko lang mo't saan na balay? Kalalay nga natin naapit mo ama ispare. Adamit abasay paray. Iso na lang daw ang mga minituyang ko akadwa nga agpusay. Masapol nga da kadwa nga agpusi iti mais ta mabayag mait. Mangayab ka iti adong ubing. Ibagam atang danam ida. Mangibag katak sa nga agpaiso iti nakasako a mais Taipan ko iti asidag ti pagadalan. Ibaga nga may daagpusay. Una, tayo imbis nga kikinamat da ita kalsada. Papandalangan makipusi iti mais. Di ada pa kwartada. Idi adda nituyang ka. Kitkargaan na ti labana sa mapanagpusi iti tersina. No adda mapan ijay nga awan araramiden na. Kitulungan damay ngagpusay. Kas di ti aramiden. Apang ka iti ayan ti ado nga tao. Tanawan araramiden da. Tulungan da kang agpusi. Adumot kano ti mais dita bodega ni Fe. Ginatang namot amin ang mais ditoy. Taawanan tinangyudong. Iso anaragsakan dagiti basit ti mais na. Taditoy dan nga ilako. Ipanto kanumat ni Fe ije paktorya ti feeds. Ilalaok da samot iti feeds ti mais. Ay kauun amare. Feeds a para baboy ken manok. Ay, imbaglaangan, tadito'y barangay tayo ti imayan na. Saan kat adita kabangibang a barangay. Iswaan nagasat tayo ako nak, Maray. Dakkel ti maitulong na kadagiti kabarangayan. Anya dyan 5 basa dakkel alugan ko arog. Lugan samot ni Madam Fay. Napanmat dita budiga da. Ang mga numapan mangala iti i-deliver da mais di paktorya. Ay kita man latta tibak ng anya. Adala ta ibaon na ata o amapan agi deliver iti lako na. Kasta talaga tinigusyan tay kagawad. Ado ti talken na trabahador na. Awan ka di mo ti arapap mao nga agbalinan ni kusyantay. Nagpahutang ka iti pagpuunan kagawad. Uray to kaklang asinilawan ti magatang ko amapan ko matilako jay ilay. Apay ato kakpay tinapanunot mo agatangan ka nilakaw. Awan nga mimpuunan na kagawad. No adda nagagat amapan nagsilaw. Addan ilako na nga awan puunan na. No dikat gagayt kan anos lang. Ay wag no. Mayat nga agpaisaw. No lakat nagagat ti tao. Adda mailako na.
Nanginapay tito ka. Ay, apa yan, Fe? Sumungad ka dito'y barangay hall nga uray lag sabat dagiti kiday mao. Agtatakaw kayo gayam dito'y barangay kabildatan, kapitan. Ay, tanangam ti panagsasaom tawan pa'y amok at tinakaw may. Nabawasan ti mano asako ti mais ija bodega. Natakaw ti kayat mo asawan? Wan, kapitan. Asino kumangay ti mangala no saan at taga ditoy? Ay, masapol nga agimbestigar kayo no asino ti agtatakaw. Ay, intay kita ti budigam no ada pagilasinan ang nagnaan ti agtatakaw. Sige, kapitan. Agtatakaw gayam ti taga kabildatan. Ay! Ay, sa anak ko man ang nag-aramid iti bodegak ditoy. Tatapuang kail. At damay sang agtatakaw dito'y barangay tayaw. Asino kumati atapam? Ni ka di Douglas nga ex-convict gapo iti panagtakaw. Awanin sa bali pa yang kail. Isu lang ti makaiturid nga agtakaw. Ay, narigat nga atapon ti tao nga awan pamanagnag mao. Ti pamanagnag kaw. Ket ti kinaagtatakaw na ang kail. Nabalaw gapo iti panagtakaw. Narigat nga atapon gapo iti napalabas na. Kasano no saan nga isaw? No ngay nagbalbaliwan. Oh, Mapanak iti balayda. Tayo nakitain. No adamay si iti balayda. Ang no awan. Sigurado ngayon lakonan. Nakaumay ka mat, Chief. Anya ka diti may paikugan ka. Kitahak man. No awan mais dito'y balay mau. Mais? Kasano ko mga da mais dito'y balay ko, Chief? Sa anak ba't anagmula? Tanabiitak pa nga simbang pet dito'y kabildatan. Day tangarot kay. Idi simang pet ka. At damanin natakaw dito'y kabildatan. Anya ko matinatakaw ako nam, Chief. Ti mais, iti budiga ni Madam Faye. Saan ka di nakakandado ijay? Anya ko mangay ti panglukat ko. Dagito'y ramay ko. Ha? Ing kayo kitaan di budiga no nadadal ti kandado na. Wano nadadal ti rihas ti tawa na. awan mo't makita a pagilasinan ang nagnaan ti agtatakaw. Inside job ti napasamag. Inside job ko na yung angkay. Awan mo ti ado nga empleyado ang agbat-bati dyan angkay. Ay, masapul abantayan tayo ti budigay ti rabi ay. Di tayo agpadpadlaw. Mawata ko ng kail. Kitahan may no asino ti mapan mangilukat iti kandado ti budiga. Ay, kurik ka dyan, kwarog. Inton rabi ay. Mapan tayo iti asidag ti budiga. Taduktalan tayo no asino ti agtaktakaw no nagtakaw. Pabasulan na tayo pa ni Madam Faye at taga-kabildatan. Ang dalugan na sumungat ang kail. Si bandang iti batog ti budiga. Ay, ibidyong. Ayun na niya. Ti silpon ka. Bidyo ak gayam tapno ipakita kini Madam Faye. No imbaon na day tatauhan na iti kastoy nga oras. Ay, isum mo iti rupa na no lukatan nan. Ti lugan. Ken inton ada nakaawit iti sako, Nakasuman ang gail. Ay, Nalawag ti pan nakala ti rupa day tataw. tal-tal ken sama ni Ma'am Fiday tataw. Amang ano saan na nga imbaon. Kastoy nga oras ibaon na. Naspak day ta na tao no kaskasanaw. San nagsigsigurado na ita. Saan tayo amenel at taga-kabildatan. Ay, nasaya tayo may kapaman nga inawagan ka. Bayadan nyo ka din ti tinakaw yung mais ijay bodega, kapitan? Ay, sakbay nga agpabasol ka. Kita ampay no adda ebidensyam. Imbaon mo ka diti katalak mo iti budigam iti rabi. Ne, apay ko mga ibaon ko ti katalak ko iti 10 oras ti rabi No taga kabildatan tinagtakaw. Kaawatan adi na dael na ti kandado wano rihas. Nga may di nakitak nga awan na dadaal. Napan kami nagrundan Kahit di taan nakita may. Ay, korog! Ipakita man kay di tayo video. Wanang gail. Aw. Eh. At iti silpon ko, Madam Faye. Na, ni Sendong daytoy. Eh. Ti katalak ko. Sindong?
Na, ay isuti agtatakaw. Saan ada kami at taga-kabildatan? Nasingpot kami dito'y. Ay, lading itak tinapasama, Kapitan. Ay, nalaing kayo nga opisyalis ditoy. Tanaduktalan nyo adakas gayam ti katalak ko. Ay, ikatakon kat taga-kabildatan ti alaak at trabahador ko. Pasensya kayon, ta pinabasol ko at taga-kabildatan tinagtakaw. Good job, Kapitan Ken Cuaron. Ala sige, ditong tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junred. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.